Pemirsa, sejroning usaha nincapang rasa eling krame untuk ngangge masker, nambakin pengalah COVID-19 ngawinang tokoh pewayangan sakti Sang Hanoman tedun langsung ke Mercepada untuk magiang masker majeng krame sane ngelintangin margi ring ajeng Tugu Pahlawan Ciung Wanara Amlapura Karangasem. Pemargian puniki pinake silih tunggil usaha saking tim Ops Justisi Polres Karangasem untuk negeping disiplin krame ngangge masker kesarengan TNI miwah Satpol PP. Memargi ngeruruh krame sane ngelintangin margi tur nenten ngangge masker. Pinikide wenten roras diri pemuruk sane kepangge, rares kecen pekeling antuk mesurat wiadin pemidanda. Sang Hanoman taler magiang masker tur nyarengin petugas sane ngicen sanksi push up majeng krame sane nenten nganggen masker. Parikrama inucap pinake kampanye ayo pakai masker, sane kelaksanayang oleh Polres Karangasem, sejroning ngicenin pengeruhan tur nincapang rasa eling krame, mangde anu tring pemargen protokol kesehatan silih tunggil nyani pewigunan masker. Kapolres Karangasem AKBP Ninyoman Suwartini Mausang, melarapan nedunang tokoh pewayangan Sang Hanoman, kap tiang sidenang yang pendekatan humanis majeng krame inik pewigunan masker sane patut, aman miwadegda. Program edukasi puniki taler kap tiang sidenin capang rasa eleng krame antuk nganggen masker, sejroning nambakin pengelala COVID-19. Tios nganggen masker krame taler telap nguajikan tangan, miwahnya gejarak kering pemargen si medreste anyar galai mangkin, salami vaksin durung keicen majeng krame. Krame mangde nenten ngeluputang disiplin prokes sering serahinanipun. Rai Suantara, Bali TV.